Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за алай йисуз вичин 90 йисан баркаллу юбилей къейд ийидай райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетдилай башламишда. Социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди физвай Сулейман-Стальский райондин уьмуьр вакъиайрив, мярекатрив ацӀанва. Абурун арада алатай гьафтеда къейд авур чирвилерин йикъа ва школайра 2021, 2022 лагьай цӀийи кӀелунин йис башламиш хьунин кьетӀен чка кьазва. Гьавиляй газетдин нумрани 27 лагьай августдиз кьиле фейи райондин образованидин работникрин августдин совещанидикай ва чирвилерин юкъуз Алкьвадрин хуьре 110 аялдиз чкаяр аваз эцигай цӀийи школа ачухуниз талукьарна кьиле фейи шадвилин мярекатрикай кхьенвай са шумуд шикилни галай гегьенш макъалайрилай башламиш жезва. Макъалайри газетдин сад ва кьвед лагьай чинар тамамвилелди кьунва. Мукьвал-мукьвал хуьрериз фин, агьалийрихъ галаз гуьруьшмиш хьун, социальный ва маса рекьерай тухузвай кӀвалахар ахтармишун муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибоваз адет хьанвай кар я. Абурукайни «Куьредин хабарар» газетда гегьенш макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалайра райондин кьил Птит хуьруьз, Агъа Къартасрин, Вини Къартасрин хуьрериз фейидакай, анра социальный, образованидин ва культурадин объектрихъ газ акалунин месэлаяр ахтармишайдакай суьгьбетзава. Санлай уьлкведа хьиз, чи райондани алай вахтунда хцидак кваз акъвазнавай месэла коронавирусдин вилик пад кьунихъ галаз алакъалуди я. ТӀугъвалдин вилик пад кьан кьил алаз газетда ганвай макъалада и хаталу азардин вилик пад кьун патал райондин руководстводи, медицинадин работникри тухузвай кӀвалахдикай, вакцинадин рапар ягъунин ва эпидемиядин жигьетдай арадал атанвай гьаларикай гегьеншди суьгьбетзава, гьакъикъат къалурзавай мисалар ва рекъемар гъанва. Макъаладай аквазвайвал, районда гьалар къалабулух кутадайбур яз ама, коронавирусдин начагъбурун кьадарни гзаф жезва. Зул алукьнава, ам яваш-яваш тамамвилелди вичин ихтиярда гьатзава. Зул лагьайтӀа, кӀвалахрин къизгъин вахт я. Газетдин пуд лагьай чин хуьруьн майишатдин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Абурай малум жезвайвал, районда багъманчивилин ва уьзуьмчивилин хилер хьиз, эхиримжи йисара саларбанвални виликди физва. ИкӀ, алай вахтунда лежбервилинни фермервилин майишатра, карханайра ва арендадин участокра емишар, ципицӀар, ДаркӀуш-Къазмайрин ва ЦӀийи Макьарин мулкара халияр, Эминхуьруьн арендадин участокра истивутар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар кьиле физва. И чина ганвай са макъалада райондин хуьрера вилик йисаралай эгечӀна чи йикъарани гьасилзавай помидорринни афнийрин менфятлувиликай, хизандин игьтияжар патал абур ишлемишдай къайдайрикай суьгьбетзава. «Куьредин хабарар» газетдин 90 йис, «Терроризмдиз ваъ», «Спортдин хабарар», «Эдебиятдин кимел» рубрикайрик кваз ганвай материалри, малуматрини «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Райондин уьмуьрдикай, инсанрин къайгъуйрикай, хуьрерин цӀийивилерикай агьалияр хабардар авунин карда райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, сайтди хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Абдулпатах Амирханова 2021, 2022 лагьай йисарин зулуни хъуьтӀуьн девирда яшайишдинни коммунальный майишатар кӀвалах авуниз гьазур хьунин республикадин штабдин заседание кьиле тухвана. Видеоалакъадин къайдада заседанидин кӀвалахда Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, райадминистрациядин кьилин сад лагьай заместитель Разис Оружева ва ЖКХ-дин отделдин начальникдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Тимур Абдуллаевани иштиракна. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Курхуьруьн, Вини СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин ва Агъа СтӀалрин мулкарал эцигзавай яшайишдин объектрал тухвай кӀвалахар ахтармишайдакай, райадминистрацияда кьиле фейи гуьруьшрикай, 1 лагьай сентябрдиз райондин хуьрерин школайра цӀийи кӀелунин йис башламиш хьуниз талукьарна тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 35 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, вакъиайрив, цӀийивилерив ацӀанва. ИкӀ, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликова Махачкъалада совещание кьиле тухвана. Адан сергьятра аваз республикадин алай йисан бюджетдиз талукь тапшуругъар кьилиз акъудзавай гьал, милли проектрай ва 2022, 2024 йисарин бюджетдиз талукь месэлаяр веревирдна. Алай йисан 1 лагьай сентябрдиз Сергей Меликова Эндрей-хуьре цӀийи школа ачухуниз талукьарнавай мярекатда иштиракайдакай, Дагъустандин аялар патал алай йисуз цӀийи 20 школани аялрин бахча ахъайнавайдакай, Махачкъалада 1999 лагьай йисан августдин сентябрдин варцара республикадин мулкарал терроризмдиз акси серенжемар кьиле тухуна иштиракай инсанриз талукьарнавай республикадин комиссиядин кьуд лагьай заседание кьиле фейидакайни «Лезги газетда» гегьенш материалар ганва. Къвез физвай гьар са йикъа чун Россиядин Федерациядин Госдумадиз ва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядиз депутатар хкядай сечкийрин йикъаз мукьва ийизва. И сечкийрихъ галаз алакъалу материалризни газетда тайин чка гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Россиядин Федерациядин Госдумадиз депутатвилин кандидатар яз жуьреба-жуьре партийрай къалурнавай Камил Давдиеван, Марат Пайзуллаеван, Шагьлар Агъаханован, Шарип Алиеван, Вагьид Девлетханован ва Гьажимурад Абакарован биографиядин куьруь къейдер ганва. «Лезги газетдин» ругуд лагьай чин «Сагъламвал» рубрикадик кваз ганвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, макъалайра чи республикадиз и йикъара коронавирусдиз акси рапар ягъун патал саки 41000 доза хтанвайдакай, Дагъустандин медицинадин идарайриз санитариядин автотранспорт агакьун давам жезвайдакай кхьенва. Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министерстводин общественный советдин член Агъамегьамед Хаметова вичин макъалада агьалийриз коронавирусдиз акси рапар ягъуникай зиян ава лугьуз, инсанар рекьелай алудиз эгечӀзавайбуруз яб тагуниз ва вакцинадин рапар ягъуниз эвер гузва. Россиядин Федерациядин ва Дагъустан Республикадин лайихлу духтур тир Агъамегьамед Хаметова гьисабзавайвал, вирида рапар ягъуналди чавай хаталу азардин вилик пад кьаз жеда. Гзафбуруз малум тирвал, Дагъустан туризмдин край я. Дагъларин уьлкведа килигуниз лайихлу надир тӀебиатдин гуьзел чкаяр гзаф ава. Идалди чи халкьарин, инсанрин мугьманпересвал, рикӀин ачухвал, адетрин девлетлувал алава хъжезва. Туризм вилик тухудай шартӀар, мумкинвилер, туристри чи республикадиз майилвал авун артух жезва. Газетда «Дагъустан туризмдин край» рубрикадик кваз ганвай макъалада Удмуртиядин Ижевск шегьердай атай са хизанди чи республикада сейр авурдакай, абур Гунибдиз, Сулакдин дагьардиз, Дербентдин къеледиз, Самурдин тамуз ва ажайиб маса чкайриз тамашайдакай суьгьбетзава. Мугьманрин гафаралди, Дагъустан гзаф гуьзел чка я, дагъвияр мергьеметлу, къанажагълу инсанар я. Гъиле авай йисни энки Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилейдалди, гьакӀни тӀвар-ван авай алимрин, писателрин, шаиррин, искусстводин устадрин юбилейралдини девлетлу я. Абурукайни багъри газетдин чинра мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада шаир Исмихан Къадимовакай кхьенвай макъала ганва. Ана къейд ийизвайвал, вич чи арада амачтӀани, кьетӀен хатӀ авай шаир хьайи Исмихан Къадимова кӀелзавайбуруз «Шарвили», «ТӀебиатдин сегьне», «Чи руьгьдин хазина», «Уьмуьр женг я» ва маса ктабар туна. Газетда Исмихан Къадимован са шумуд шиирни ганва. Эдебиятдин тема давамарун яз къейдиз кӀанзава хьи, эдебиятдин материалриз газетдин гьар са нумрада еке чка гузва. Ида къалурзава хьи, лезги халкьдихъ кьетӀен хатӀ авай шаирар, писателар неинки вилик девирра хьана, гьакӀни абур чи йикъарани ава. Чун рахазвай нумрада Азеддин Эсетован, Сардар Абилан, Агъа СтӀалрин хуьряй тир пенсияда авай муаллим Рамазан Дадашеван литературадин эсерар ганва. И эсерри багъри газетдин 11 лагьай чин тамамвилелди кьунва. Чи баркаллу районэгьлияр, им багъри газетда эхиримжи йисара ачухнавай ва кӀелзавайбуру разивилелди кьабулнавай рубрика я. ГьикӀ лагьайтӀа, и рубрикадик кваз газетда республикадилай къецяй жемир жезвай, чпи илимда, искусствода, кӀвалахда, спортда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикай макъалаяр гузва. Абур халкьдин арада раижзава. Чун рахазвай нумрада и рубрикадик кваз ери-бине Агъа СтӀалрин хуьряй тир илимрин кандидат Рамиз Магьмудовакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, кьегьал лезги хци алай вахтунда Пермь шегьердин милли ахтармишунрин университетда лабораториядин заведующийвиле кӀвалахзава. Рамиз Магьмудов авторвилин вад шагьадатнамадин, цӀийи затӀ арадал гъунай ганвай 16 патентдин, илимдин 160-далай виниз макъалайрин ва монографийрин авторни я. Лагьана кӀанда, багъри газетда метлеблу макъалаяр мадни ава. Ихьтинбурукай язавай профессор Шайдабег Мирзоева лезгийрин тӀварарикай, журналист Къагьриман Ибрагьимова 2021 лагьай йисан Дагъустандин лап хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи Саида Амираслановадикай, Агьмед Магьмудова Сулейман-Стальский райондин Бутхуьруьн культурадин ял ягъунин центрдин директор Назират Хамбалаевадикай, хуьруьн мухбир Жами Жалилова диндин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Кургъули Ферзалиеван, Салигь Ибрагьимован, Нурудин Насруллаеван эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.